Majita namaHultman i-transfer deals ziyahlangana kuyacaca uba nguMay ngoku uqala kule veki yotsho ngoJuly i-transfer updates zoba varam every day Majita. According to i-sources endizithembileyo apha online, Pirates isayine players i-2 kule veki, and then Kaizer Chiefs ine-player eyi-1 esefikile naturena yajima but kuse ayikasayini. I-player yesibini negotiations seziqalile but ayikasayini. So those are 4 player updates, 2 ezisanwe i-Pirates plus 2 ezihlanganiswa Kaizer Chiefs. I-deals ziyahlangana for uba okay mazibe final. Qale nge-Pirates ngezi deals ezihlangene. According to i-reliable source enguThiyani Mabasa, eka-unplayable journalist in-experience plus ne-credibility, Orlando Pirates isayine Marumo Gallants midfielder bendithethile ngayo kwezi veki ezigqithileyo lo Mjita. Ikhona ividiyo bendiyenzile kwezi veki ezigqithileyo ngeplayer iMarumo Gallants efunwa i-Orlando Pirates. Kuthiwa uMjita usayinile for Orlando Pirates. Midfielder kuthiwa nguMasindi neMtanjeni. UMjita udlala central midfield, akayo-attacking midfielder more than uba uyilantuza uyi-ball winner. Ulijoni nje u-replacement yakhe phofu yi-future replacement kaMakhehleni Makhawula. UMjita udlala laa role kaMakhawula plus noMichael Team izolo kuthiwa kuse uMjita uyavaya Orlando Pirates. Bendenze ividiyo kwezi veki ezipheleleyo ngaloo ndathi kuse uTeam uzovaya. I-report iphuma izolo uTeam uyavaya, so uTeam evaya nje plus noMakhawula esikhathini uzoba mdala uMjita una-36 ngoku. Orlando Pirates ithi gqi nomntu ozokhompyutha naye azofunda kuye and kusebe i-successor yakhe ulantuza loyo nguMasindi neMtanjeni kwi-Marumo Gallants. Yazi Orlando Pirates neMarumo Gallants bayakwazi ukwenza ii-businesses. UNdlondlo wasuka iMarumo Gallants waya Orlando Pirates, uTeam wasuka iMarumo Gallants waya Orlando Pirates. So eza teams ziyi-2 zinayo i-business relationship ayothusi kaMasindi. Out i-style size fana noMakhawula, uMjita kuse uyaphangela engcini akayo-creative, uwina ibhola and kuse defensive midfielder basically. Ulawe uMasindi sene-age grand uMjita i-future uMjita like unangaphi na-25 uMac. So ibhola senayo iseninzi and kuse-experience udlala 18 games this season kwi-Marumo Gallants. So yeah, signing a-grand, I'm sure uMjita sambona Orlando Pirates next season. Number 2, Orlando Pirates done deal ngoku subject to official announcement. Pirates signing i-left back yelantuza eRichards Bay, uNkosinathi Ndaba, left back una-22 uMjita use-grand age yakhe. Pirates bethiwa bifuna noBasadini but iseleyo i-competition i-tough because kuseNsundowns ifuna uBasadini ne-Kaizer Chiefs ifuna uBasadini. Pirates isayine enye left back ngoku. Out uMayela iyavaya bendishilo futhi kwezi veki ziphele base uMayela uzophuma esquad se-Orlando Pirates. Plus kusekhona ulawe uMarco marise uMarco akaphinda ayithola la form ebenayo uMjita before athole injury 8 months. Marise khona uMarco plus kuse ulantuza uHoto usekhona but uHoto akazuba khona forever. So iPirates kunika kusejonga ilawo iSpanish ilungisele for the future. I-West sizoba khona Champions League football ngoku. Ukhona noYanga Madiba but kuse-top clubs ziba ne-players ezi-3 kwi-position eyi-1 nje if ifuna ukompyutha ke-highest level. So uNkosinathi Ndaba Richards Bay to Orlando Pirates uzokhompyutha phana noHoto if uHoto uzophinda adlale left back, akhompyuthe noMadiba plus uMarco if bayahlala uMarco. Sinobakhona i-players esinovaya futhi kwezi zikhoyo. So Pirates iplanile phale out irregular kila iMarumo Gallants, Richards Bay. uMjita udlale 20 games this season at the age of 22. UNkosinathi Ndaba lo previous team yakhe ilawe iRichards Bay reserves. So uMjita kudala edlala phana promoter from ilantuza ki-DDC team iRichards Bay. UNkosinathi Ndaba nomjonga bafethu. And then iKaizer Chiefs ayikasani players manje sekhona players i-2 Chiefs isondela for mayisayine. Number 1 uMhleli Mabuza, uMjita udlala ePortugal. Kwezi veki zipheleyo bendithethe ngevideo apha. La video ndisithi bayisethi Kaizer Chiefs ithole i-market entsha ye-players ezise-Europe mara zezi-South African players ezise-Europe ngoba iseyintoni iKaizer Chiefs ibonile uba ii-players ii-teams ka-PSL, iboss ka-PSL ziyasokolisa ukwenza ibhizinesi nathi. So iKaizer Chiefs yathola inye imarket ngoku. Ngiyambona kuseulantuza out i-midfielder ulawe Thabo Cele. Chiefs ithe gqiphala idea bama nesezikhona ii-players zininzi ii-players kusesidlala orkanti South African ezingadingi work permit apha, ezingazosokolisa ilawe i-foreign quota yethu and kuse-business aba easy for thina masiyenze ngoba kuse eza team azifani nee-PSL teams.
akho ezinye politics okanye sejonga zine grudge against Kaizer Chiefs. Sakwasani players ibhana uThabo Cele wathi gqi Kaizer Chiefs kusengoku kuthiwa ithole enye umjidi wasePortugal right back. Chiefs ifuna right back ngoba phana kukho Frost la injury prone plus no Solomons kuse naye sekuyathola injuries umjida and akho reliable kangako kuse performance zakhe azikho consistent but unayo potential. Kaizer Chiefs right back entsha uMhleli Mabuza idlala ePortugal umjida una 24 ilawe right back twice efikile naturally sejima kumaturena so kuse i-deal isayinwayo maybe ngasano namhlanje but Kaizer Chiefs announce umjida anytime before the season starts. Contract yakhe iphela ngoku ngoJuni nala team yasePortugal iluwele 5 DC umjida kudala edlala ePortugal afika pha ngo-2008 umjida 2018 so KZN Academy wasebadlala iGalitos phana wadlala iPinarnovo wadlala iLutuano wadlala iPatriots wadlala iVilla so umjida uthola experience eBayer pha ePortugal i-right back and so umjida xa umjongile unayo physical grand futhi umjida unayo physical fitness apha elawe emilenzeni so ya Mabuza to Kaizer Chiefs Mhleli Mabuza to Kaizer Chiefs. And then update again player dlala ePortugal suka umjida sewusuka ki-injury I think 5 months 6 months umjida i-midfielder bafana Siphephelo Sithole bingena thatha ngeziveki zipheleleyo bayisejonga Chiefs iyamtargeta umjida kuthiwa ngoku se i-Chiefs ithatha i-step closer for bayisema imthole umjida manje kuseyideal ayikenzeki kuthiwa umjida futhi kuse ucommunicator noThabo Cele iyawabasela baseyajonga Kaizer Chiefs grand mfethu zwakala apha umjida so close to masani Kaizer Chiefs lo deal kusengenzeka namhlanje yabo but kuse progress ikhona central midfielder no 26 umjida uyaya Sithole to Kaizer Chiefs nazo zafanda bafethu ngomso shop bob gqenazo ezinye updates because kuse leba nchini bayisejonga transfer season yiyo ngoku ila updates zohlangana alkadah uqala namhlanje and support channel bafethu shaya u like apha ezantsi okanye ifeqa lidumane channel ushaya subscribe mocha bafethu.